Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. C'est pas un plat bla ikesman, bla yakk wiki. Wa d-yas bnin. Teẓram mačči alma yexdem bnadem ikesman neɣ le poulet, ad tas lmakla bninet. Ssam d akka teḥwiǧem kilu werṭel lbaṭaṭa, ɛla ḥsab lɛyal i ssam. Teḥwiǧem daki un jumbo, xedmeɣ-t deg uxxam. Ad d-yini bnadem un cube de bouillon. Voilà, cube de bouillon. Taki d tijurt n ṭumaṭic n tebwaṭ i xedmeɣ ula d nekk deg uxxam. Waki d ifelfel-nni azeggaɣ. Xedmeɣ-t ula nekk wahi deg uxxam, la yettak lbenna, izad, zad lbenna-nni-ines, i la yettak lqut, les sauces rouges, neɣ akka lbaṭaṭa, neɣ, il est très, très bon. Ad teḥwiǧem daki akka, akka tent-twalam, tibeṣlin, tibeṣlin aki, winat n lweqt-aki. Teḥwiǧem akka, akka ṛebɛa. Ad ternum ad teḥwiǧem akka xemsa, setta. Nekkini ḥemmleɣ ticcert, lḥaǧa la santé akk ḥemmleɣ-tt. Donc, kenwi sxedmet ayen i wen-yehwan, parce que yella win ur tt-neḥmil ara aṭas. Mais nekkini, ma tuqmeḍ akka ki une quantité, bac ur n-d-qqareɣ ara bac ad tban, parce que akka, parce que telha i la santé. Tout court. Nekkini kkateɣ aṭas f la santé, parce que kullec-nneɣ atan yumes, kullec-nneɣ twalam-t s ddwawi, et cetera. Donc, xerṣum ayen yellan deg ufus-nneɣ, nekkenti s tulawin, ad nexdem, ad ncuḥ, ad nas f twacult-nneɣ. Iwakken ad ččen lḥaǧa iṣeḥḥan, lḥaǧa i yelhan i la santé. Voilà. Donc, ad kemmleɣ yakk akka kan negzum. Uqbel ad kemmleɣ akkaki, ad ken-id-smektiɣ f le, ad ken-id-smektiɣ, parce que xedmeɣ-tt di YouTube-nni-inu. Ad ken-id-smektiɣ f la chaîne-nni, atan uqmeɣ, serseɣ-awen même le lien. Ad awdeɣ ad wen-t-serseɣ ddaw la vidéo-yaki, le lien n ccarika-nni i d awen-d-nniɣ n leqraya, New Vision, société algérienne. Lbiru-nni-ines atan daki, winat isem-is, lbiru, s lekwaɣeḍ, s l'agrément, elle est, ittusma, c'est une société s lekwaɣeḍ-is, ur tettagadem ara, u s rrbeḥ, ad trebḥem leqraya, ad trebḥem, ad tesseɣrem arraw-nwen deg uxxam. Des vidéos, les profs qualifiés i yellan deg-s. Donc, les langues étrangères, tesɛam daɣen, tesɛam, ad tt-id-tebdum si troisième année primaire alamma d lbak. U ma taɣem, yiwwas i useggas ad taɣem un niveau neɣ ayen i tebɣam akka. Chaque année ad taɣem. Après ma taɣem akkenni, bac ad tebdum ad ken-ttxelliṣen, ad teskecmem deux personnes, soit deux, soit ṛebɛa. Netta de préférence ṛebɛa. Bac lexlaṣ-im ad yali mliḥ. Mais ma yella tzemrem kan sin, skecmet-d sin, sin-nni daɣen ad teskecmem daɣen sin nniḍen, et cetera. Donc, ma tkecmeḍ ad taɣeḍ kemmini, a tameṭṭut i yesɛan arraw-is, en même temps bac ad txedmeḍ. Umbeɛd ad teskecmeḍ snat n tulawin nniḍen ay yaɣen, ad bdun ad kem-ttxelliṣen chaque semaine. Waki mačči chaque mois neɣ chaque semaine, ad tebdu lɛumula-nni-inem ad kem-id-taweḍ. Ad tefkeḍ CCP-nni-inem, ilaq ad tesɛuḍ CCP, ilaq ad teskecmeḍ deux personnes, voilà. D ayaki d ccuruṭ. D ayaki ulac ayen nniḍen. U atni neǧḥent tulawin, ad teskecment, ad xedment seg uxxam, ad tsawaleḍ, ad tesɛuḍ kan WhatsApp. D ayaki. Donc, ssarameɣ, a yessetma, ad tkecmemt à la chaîne-agi, ad kent-id-serseɣ ukessar le lien. Voilà. Xedmemt. Xedmemt f iman-nkent seg uxxam. Il faut pas ad traṭimt l'occasion-yaki. Axaṭer atenti aṭas n tulawin i la ikeččmen, i la ixeddmen, i la d-yettawin ameṣruf kul ssmana. Ḥercemt. Voilà. Lweqt-agi win ur neḥric ara, yewwi-t wasif. Donc, akka. Profitimt l'occasion-agi, kecmemt ɣer-s. Donc, ad kent-sserseɣ après le lien. Bon, ma yella tura, ad uɣaleɣ la recette-agi-inu. Ad ddmeɣ le mélangeur anida yuqmeɣ yakk les ingrédients-agi. Ad teḥwiǧem daɣen les épices. Lemleḥ, tijɣet n lqahwa, ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, ma d curcuma, ifelfel aberkan d lkemmun, le gingembre, ad teddmem nnefṣ n tejɣelt n lqahwa. Voilà, ad as-ternum lmeɛdnus neɣ leḥcic n ccerba, ayen i wen-ihwan, ayen i tesɛam. Ad as-ternum le cube de bouillon, i d awen-nniɣ, akked ṭumaṭic. Win ur nesɛi ara yezmer ad irapi snat tḥebbuyin n ṭumaṭic. Ad as-ternum ɣer daki rebɛa tjeɣlin n zzit. Snat, tlata, rebɛa. Ad as-ternum ɣer daki. Ddmeɣ-d un bol n waman, aman i wakken ad tefsi, nga xelḍeɣ yakk les épices-agi. Ad as-ternum daki snat tfelflin n leḥlu, yakk snat n tfelflin tizeggaɣin. Voilà. Ad rwiɣ yakk akka. Ad meḥqeɣ yakk les cubes de bouillon-agi. Ticcert, ad tcawec. Ad d-yeffeɣ un plat très, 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 très bon. Bnin mliḥ, mliḥ. Netta d lxeḍra-yagi irkel. Ad s-d-rnuɣ snat tjeɣlin n lfarina i wakken la sauce ad ɣ-d-tas ẓẓayet. Parce que lfarina i yettarran une sauce un peu akka. Atan tura teddmem akkaki un moule ay ikecmen le four. Aql-i smariɣ-t-id yakk. Uqmeɣ-as le shop-nni n waman akked nnefṣ. Donc, i wakken ad teww lbaṭaṭa. Win i iḥaren, ad tt-iɣumm s papier aluminium, i wakken ad s-teww deg lxef. Donc, win i iḥaren, ad tt-iɣumm s l'aluminium, i wakken ad s-teww belxef. Voilà, donc, ad tt-iɣumm. Ad tt-skecmeɣ ɣer lfur, ma tewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewjed, yewwa. Ssarameɣ ad kent-teɛjeb la vidéo-yaki. Bnin mliḥ. Ad awen-serseɣ kan uqmet le lien. Ad awen-serseɣ les liens des vidéos i xedmeɣ yakk n ṭumaṭic, et cetera. Wid-nni akk i yettarran yakk lmakla-nneɣ bninet, ma tessewwemt deg uxxam kullec. Voilà. Bḍut-tt la famille-nwen, lǧiran-nwen. Ssarameɣ ad kent-teɛjeb la vidéo, serset-iyi les commentaires. Ur tettut ara, ad wen-serseɣ le lien n ccarika New Vision. Telha mliḥ i tulawin deg uxxam, ad aɣent i warraw-nsent leqraya, u ad rebḥent idrimen. Ssarameɣ daɣen, serset-iyi les commentaires ddaw la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.